Ya falukha ami ba ebua dödö Zo'aya ita Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ba öfa andre inötö ba wangeda si sambua ni'ofulu, ba fatua lö ta'oloi, ba da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, nihalö moroi ba zura Maleakhi faza 3, ngawua 10, imane ba da'e, Mi'ohe ba nomo girögirö si sambua ni'ofulu ma'asambua, ena'ö so mbalazo ba nomo andrö khögu, ba mitandraigö ndra'o ba da'ö iŵa'ö Yehowa Ngahönö, na lö ubokai dania khömi, ba ma'andrö ba mbanua si yaŵa, ba wamaduwa howuhowu khömi, irege zi no fahöna. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö nomoro 20, lala liu Misuno-suno. Masuno-suno ndra'ugö, Ama Lowalangima, Ama Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Si mane sinunöma andre, o'osi'ai ndra'aga ba wanuno-nuno ya'ugö ba ba wangandrö saohagölö ba khöu. Ya'e ndra'aga, ya'aga si no banuamö, no ma'ofanöi wa'aurima ba zi sara mbaŵa si no matalu'i. Ba no marugi mböröta mbaŵa si ferezara andre, Tua Yesu, ba no öndrondrongö ndra'aga. Andrö mege ma'andrö saohagölö khöu da'ö ma'afefu fatongosa ba fa'akhö dödöu khöma. Töra-töra no tola abölö ndra'aga ba wombayao lala halöŵöma si no ötegö khöma zamösana ndra'aga. Andrö ma'andrö saohagölö ba khöu. Me no ö'o'ou ndra'aga ba wamuli sumange uföfö howuhowumö andrö, andrö ya'e ndra'aga no ma'oromö dangama, Tua Yesu. Ba tötöna wa ya'ugö ötema'ö, öbali'ö So'aya me lasomohua ba khöu, si nörö-nörö tödöu mbanuamö andre si no mu'ao ba si no mangalulu tanö fönau. Börö da'ö Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa. Ya ta'ugö göi, ya ta'ugö wa'omasiu ba wa'aurira. Ya öfahowu'ö zi tosai game'ela dödöra andre si no la'oro'ö khöu, si no bua lau khöra ba mbaŵa andre So'aya, ena'ö tola öfo'ölö ba öfofozu, ba ngawalö gohitö dödöra zamösana ira, he ba keluarga ba he secara pribadi. Andrö ma'andrö khöu Tua Yesu, Ya'ugö fahowu'ö, ba ya'ugö göi So'aya öfo'ölö ira ba khöra. Da'ö gina'andröma khöu, si manö göi Ama Ni'amoni'ö, utao ba dangau ira ba zi sara mbaŵa si so fönama andre. Ma'andrö khöu ya'ugö zi fao awöra, ya'ugö zondrorogö ya'ira, ya'ugö zamabali ya'ira ba wa'abölö Gafökha ba watiusa nawöma niha gulidanö. Ya'ugö göi So'aya öfofozu gohitö dödöra, ena'ö tola göi So'aya la'ohalöŵögöigö lala halöŵö si no ötegö khöra. Oi fabö'öbö'ö lala ba wangahalö ba we'amöi ba wangarato andre Tua Yesu. Egi si möi enoniu secara pemerintahan, egi So'aya si no möi enoniu ba perkantoran, egi si möi enoniu So'aya ba lala halöŵö si no ökaoni ndra'aga zamösana ndra'aga, egi ba nahia ba waniaga, ba tanö bö'önia na. Madöna-döna khöu Lowalangi ba lö öfaigi ndra'aga fefu hadia lala halöŵöma, ya öfaigi ndra'aga börö wa'omasiu So'aya, wa ötehegö khöma ma'ohalöŵögöigö ia si fao fa'omuso dödö. Börö da'ö Ama Lowalangima, ya ya'ugö manö zi fao awö mbanuau, ba lala wawöwöra ba döröwara ba gohitö dödöra he ba keluarga ba he secara pribadi, ena'ö tola a'ozu ba tola alua si fao ba wa'omuso dödö ba fa'akhö dödöu khöra. Hiza Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, ohau dödöma ba wafahonöi fa'aurima ba zi sara mbaŵa si so fönama andre, me no mato'ö ndra'aga ba dangamö, ya lö faröi ndra'ugö, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Dadao zato fefu. Börö huo khöda ba minggu andre, ba zi 21 setelah Trinitatis ma'ökhö andre, nihalö moroi ba zura 2 Razo, faza 23, ngawua si 1 irugi zi 14. 2 Razo faza 23, ngawua si 1 irugi zi 14, atau 2 Raja-Raja pasal 23 ayat 1 sampai 14. Imane taroma li Lowalangi. Ba ifatenge zinenge razo, ba la'oluloi khönia zatua mado Yuda, ba satua mbanua Yeruzalema. Ba möi miyaŵa ba gosali Yehowa razo, awö ndra matua mado Yuda, ba mbanua Yeruzalema fefu, awö gere, awö zama'ele'ö, awö niha sato fefu, he iraono ba he satua, ba ibaso khöra daroma li ba zura wawu'usa li andrö. Oroisa andrö ifarongogö khöra ba zura andrö nisönara ba gosali Yehowa. Ba i'agö mbörö darunakhe andrö razo, ba wawu'usa li ira föna Yehowa, ba wolo'ö khö Yehowa, ba ba wanöhöni oroisania, awö wamaduhu'önia andrö, awö nifakhoinia folo'ö soroi si'aikö ba dödö, ba ba gera'era fefu, ena'ö itörö daroma li ba wawu'usa li andrö, si so ba zura andrö, ba dozi niha ba latehe wawu'usa lira andrö. Ba ibe'e li razo khö Hilikia, ere sebua, ba gere fanete da'ö, ba ba zanaro, ba ba wanuhö ba wangeheta ba gosali Yehowa fefu, fakake andrö, ifazökhi khö Mba'ali, ba ba khö Gasera, ba ba ngahönö mbanua yaŵa. Ba ifatunö'ö ba gahe Yeruzalema. Ba nitunu betua, ba wewe Gendrona, ba awönia, ba i'ohe ba Betieli. Ba i'efa'ö göi gere ba nadu andrö, ifataro razo mado Yuda mege, sanununu kumöyö ba hili-hili andrö, ba mbanua ndraono Yuda misa, ba ba zi tefasui Yeruzalema, ba baya sanununu kumöyö khö Mba'ali, ba ba luo ba mambaŵa ba ba ndröfi, ba ba ngahönö andrö, ba mbanua yaŵa fefu. Ba ifakaoni'ö gere andrö fefu ba mbanua ndraono Yuda misa, ba ita'unöi hili-hili andrö. Ba itutunu gere kumöyö mege, i'otarai Geba lumalö ba Beriseba. Ba idudugö naha wamaedo nabi si matua andrö ba hili-hili andrö, ba singa mbawa göli khö Yosua, gumandra mbanua, Kabera ba na tatörö mbawa göli ba we'amöi niyomo. Ba iheta kudo andrö nibe'e razo mado Yuda, sumange luo, ibe'e razo mado Yuda, ba zinga ba wanuhö gosali Yehowa, tanö ba wate'e letano Melekhi, madu andrö ba Zakhesefe, ba kureta ba luo andrö ba ifunu. Ba he naha wame'e sumange andrö, ba mbate'e Gahazi, ba zi sagötö nilau razo mado Yuda, ba he naha wame'e sumange nifa'anö Manase, ba golayama gosali Yehowa, si dua görö, ba idudugö razo, iheta ba da'ö, ba dudulania, ba itibo'ö ba ndaso Gendrona. Ba he hili-hili andrö tanö ba gatumbukha, na ta'otarai Yeruzalema, ba tanö wiraya na ta'otarai hili wanikha, ifazökhi Zelomo, razo ndraono Gizera'eli, naha Astarate andrö, adu mbanua Zidona, sogoro ita, awö naha zogoro ita andrö, ba ndraono Moabi, Kamosi, ba awö naha zi no hamuda andrö, ba ndraono Gamoni, Milikomo andrö, ba ifata'unöi razo. Ba irasa harefa andrö ba i'ewa gasera, ba ifo'ösi töla niha nahara andrö. Irugi da'ö mangandrö ita. Mahasugö dödöma khöu Yehowa Lowalangima, me ya'ugö zomöi'ö lia ulidanö ba fefu nösinia fefu. Oi öfalua So'aya nilau dödöu ba wa'aurima andre, si mane khö genoni Yosia, me ökaoni ia ena'ö tebohouni wa'auri mbanuau samati khöu. Si mane ma'ökhö andre So'aya no öfarongogö khöma daroma limö, sedöna öbotokhi ba dödöma ba zi ma'ifu tö sibai. Andrö ma'andrö khöu hadia gangeluaha daroma li andre, ba hadia gohitö dödöu ba wangombakha ia ba khöma, matötöna khöu moroi ba Gehehamö, fahaö ndra'aga ma'afefu, irege tola mo'urakha ndra'aga, mangawuli ndra'aga ba nahiama si fao fahuhuoso dödö, ba matema howoho andrö ba khöu. He Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, ya'e ndra'aga, be'e khöma wa'ahono dödö, ba wafondrondrongo daroma liu. Yaduhu. Salom. Salom. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Selamat memasuki bulan November. Saya percaya bahwa kita melewati bulan Oktober, kita dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Amin. Kita imani juga bahwa ba wofanöida dania ba zi sara waŵa si so föna da'a andre, igamögamö tödöda wa sohahau tödö ita, somuso dödö ita, ba wamaondragö dania fanörö tödö wa'amate Nononia Yesu Keriso ba mbaŵa si so fönada. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ma'ökhö andre böröta wofanöida mbaŵa si 11, tentu omuso dödöda, ba tentu göi so zinangea ni'angeragöda si tola tacapai. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hadia da'ö he ba gohitö dödö, ba he göi ba wa'aurida si ero ma'ökhö, ena'ö tola tebohouni, ena'ö tola tobali ita dumaduma, ena'ö tola tobali ita nifotöi dela houhou. Amen. Amin. Amin. Ya, masih ragu-ragu kalau dia imani bahwa sebulan ini biar saya menjadi saluran berkat itu maksud saya. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, na tafaigi daroma li andre si no ubaso khöda mege, mungkin sedikit kita meraba-raba, hadia si gangeluaha daroma li andre, ba hadia gohitö dödö Yehowa ba wamazaŵa ya'ia ba wokaluada, ena'ö tola te'aurifagö ba tafalua ia ba wa'aurida. U'ombakha'ö khöda ba taroma li andre, sanandrösa da'e khö genoninia Razo Yosia. Enoninia Razo Yosia faru'u li ia föna Lowalangi, ba wamohouni fa'aurinia, ba wamohouni banuania, dan bahkan famohouni fefu zamati khönia, ena'ö tefuli ira ba wolo'ö somasi khö Lowalangi, ma folo'ö oroisania. Dan u'o mege bahwa kita sedikit menggumuli bahwa bulan ini biar kita menjadi saluran. Andrö fazaŵa si tobali töi khöda umane, lala ba wanga'azökhi fa'auri. Lala ba wanga'azökhi fa'auri, ama ina ba talifusö, ba wogamö afu tola falukha ita wangorifi, ba si lö tola lö'ö mu'ehaogö wa'auri andre. Ya. Börö da'ö moguna wanga'azökhi lala wa'auri si ero ma'ökhö, ba wanga'azökhinia tenga ha sabata. Tenga na ha göna ita mamakao awena gau bulöhö gera'eragu, gau falalini gera'eragu, gau bohongi ndra'o. Bukan. Tetapi da'e zomasi ia famohouni si rugi zi lö aetu. Na me no Minggu, itörö tödöda nifotöi reformasi bahwa pembaharuan. Kalau di dalam Roma pasal 12 ayat 2, kedua bahwa dia berkata, "Berubahlah oleh pembaharuan budimu." Ya. Jadi, famohouni da'e, ena'ö tola te'a'azökhi wa'aurida, ba ena'ö tola göi tebulö'ö ita ba mbuabua si lö omasi Lowalangi. Ma ena'ö si ogötö'ö wa'aurida andre, oi ba zomasi Ia nifaluada. Da'ö niŵa'ö Bapak Martin Luther nilongoda melo migu, bahwa so nidönadöna nifaluania ba wamohouni fa'auri zamati andre, ya'ia zi lima andrö niŵa'önia ba da'ö, keselamatan ada hanya karena kasih Tuhan. Hanya Yesus jalan kehidupan. Hadia nasa iŵa'ö ba da'ö, keselamatan ada bukan karena perbuatan, tetapi karena iman. Kebenaran ada di dalam Alkitab. Dan kemuliaan hanya bagi Allah saja. Da'ö diterapkan Martin Luther, bahwa manusia tetap sebagai ciptaan Allah yang dipelihara oleh Sang Pencipta sebagai pemilik hidup ini. Börö da'ö ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hewisa wangazökhi fa'auri andre mangawuli ba zi samösa zamösa niha. Andrö imane Kuho, so wamohouni fa'auri ba wamati, ha khö Lowalangi, ha khö Lowalangi so wame'e ba niha. Si manö nifalua nitema'ö Yosia. Tadi tö, so wamohouni fa'auri ba wamati khö Lowalangi si mane Yosia. Ya. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, na tafaigi wa'auri Yosia andre, dia baru umur 7 tahun menuju umur 8 tahun, dia sudah dipanggil Tuhan jadi pelayan. Luar biasa. Maka ba da'ö ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ternyata lö ifaigi umur, lö ifaigi haniha, na möi ta'enoninia, maka ikaoni ita tobali dela bohong atau jadi saluran berkat. Bukan karena dia anak, bukan karena dia baru orang tua baru jadi berkat. Dela howu-howu da'ö oi fabö'ö-bö'ö. Ya. Yosia menjadi saluran berkat ba wamohouni banuania, ba wamohouni si no soi nifatörönia, ena'ö lafalalini gera'erara ba wanömba adu. Ya. Andrö börö da'ö ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, na ta'osisi'ö so tölu ngawalö wamohouni nifalua Yosia andre ba daroma li. Si oföna sibai i'otarai khönia samösa dari diri sendiri, dari pribadi sendiri, ya. Hadia zi oföna ifalua, imane ba ayat si 1 mege, ikaoni zato fefu. Dengan no ikaoni zato, möi ia ba gosali. Dari pribadinya sendiri. Dengan no möi ia ba gosali, maka fawu'u li Yosia föna daronakhe iŵa'ö. Ya. Ba ngai daronakhe, föna Yehowa, hadia niŵa'önia ba da'ö? Wa i'o'ö goroisa Yehowa, moroi si'ai khö ba dödönia, ba moroi si'ai khö ba gera'erania. Hana wa ibe daronakhe andre, Bapak Ibu, bahwa sebenarnya tenga harus ba gereja tahalö kesimpulan bahwa kita bahwa harus möido ba gosali, ba möido mangandrö bahwa saya berubah. Tidak. Di mana saja kita ada, ketika kita mengambil kesimpulan bahwa hidup ini hanya untuk Tuhan, itu kembali kepada Bapa dan Ibu. Yosia, me fawu'u li ia da'ö, föna daronakhe, ba da'ö iŵa'ö wa i'o'ö goroisa Yehowa, moroi si'ai khö ba dödönia, ba moroi si'ai khö ba gera'erania. Tenga si mane amania Amoni. Tenga si mane tuania Manase. Lö la'o'ö goroisa Yehowa. Lö lafosumange. ba hadia nifaluara i, lafosumange Lowalangi bö'ö, lasömba nadu ba tanö bö'önia. Da'ö nidunö-dunönia mege, mungkin taŵö hadia manö nibaso-baso ibu pendeta, di lö hadia fakhai-khai ba danömada. Karena ini adalah sejarah. Ya. Jadi, ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ternyata menentukan hidup itu bukan orang tua untuk mencari keselamatan. Bukan suami, bukan istri, bukan anak, tetapi hewisa ita mengambil kesimpulan ba wa'aurida, da'ö ya'odo mamati, bukan ya'aga mamati. Ya. Ya'o mamati khö Lowalangi ba khö Yesu Keriso ba Geheha. Ya. Da'ö nibohouni Yosia. Eluahania, na so wa'omasi, na so wanga'azökhi, harus i'otarai ba wa'aurinia samösa. Tenga harus i'ohou niha. U'e'ae ba migu wale. Tetapi so wondrönia'ö ba wa'aurinia samösa ena'ö tola tefalalini gera'era danö bö'ö fefu. Da'ö niŵa'önia ba zi 1 ötö, faza 34, ngawua si 3. Ya. Tefaduhu'ö wa Yosia i'otarai iraono ia, i'alui Lowalangi duania Dawido. Ya. Bukan karena si dia sudah dewasa, bukan. Sehingga hewisa Yosia, ofeta ba wa'amatenia, tobali ia enoni si sökhi ba satuta. Selama 31 tahun ia melayani. Na igo'ogo'ö khö ndra tuania mege khö namania, i'ole-ole, razo duagu, razo namagu, tapi heŵa'ae na lö sökhi gaogo'ogo'ö manö, gau bela heku ba da'ö. Kadang si manö banua Niha Keriso, ya, dia Allah mamagu ai go'ogo'ö da'ö. Kalau tugahinya, go'ogo'ö lo tugahi. Jangan! Na ö'ila atö fatuwu khö Lowalangi, böi o'ö. O'ö zomasi ia, o'ö goroisania, moroi ba dödöu, ba moroi si'ai, ba gera'era fefu. Dua. Dua, so wamohouni ba wa'auri ba wamati khö Lowalangi si mane nifalua Yosia. Dua. Ibe'e li khö ndra ere ba wamohouni fa'aurira. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, mungkin na tola ta'osisi'ö dan mungkin lebih tertera ini di dalam bahasa Indonesia. Di ayat yang ke-4 sampai ke-8, ba da'ö idunö-dunö wa ibe'e li khö Hilikia. Hadia geluahania? Ibe'e li ba ena'ö tola so goroisa andre tola la'o'ö. Tola lafalua ia ba wamalalini era'erara dozi ira solo'ö somasi khö Lowalangi. Iŵa'ö gere ba wanömba adu. Da'ö niŵa'önia ba da'e mege. Ifakaoni'ö fefu gere ena'ö böi lasömba Lowalangi bö'ö. Ternyata masih so nasa ndra enoni Neko da'ö bahwa so khöra wamosumange Lowalangi bö'ö. Dan tidak tertutup kemungkinan bahwa masih sampai sekarang masih ada di Pulau Nias. Semoga tidak ada di perantauan ini. Amin. Hadia nifaluara ba da'ö, da'ö zi no omasi Yosia, me möi ira lasömba Lowalangi bö'ö ba hili-hili, ba danö. Beberapa tahun yang lalu saya masih di Nias dan ada yang sakit dan mereka bawa seekor ayam, mereka datang ke hutan dan memotong ayam itu. Jadi terbukti masih so nasa wangosumange wanömba adu, wanömba Lowalangi tanö bö'ö. Tapi na tarongo niŵa'ö Yehowa khö Moze, ya, ba goroisania, böi so khömö Lowalangi tanö bö'ö baero ndra'o. Da'ö ita tagamö-gamö heŵa'ae na si manö gosali andre, möi ita mangalulu fönania. Me nahia ni'amoni'ö nahia andre, ba wangandrö ba wa'osumange. Ba wamuli fa'aurida andre. Lö Lowalangi bö'ö baero. Lö möi ita ba duku. Lö Toda labagia na labagia. Ira enoni tebai mamodombua Lowalangi. Mencari Lowalangi sabölö moroi ba Lowalangi si no aboto ba dödönia. Aina u'alui Lowalangi da'ö maka ajo kayo ndra'o. Nggak sakit secara instan langsung keluar dari adömi. Semua da'ö ama ina salio taya ba salio faröi. Me i'ila da'ö Yosia maka lö i'o'ö Lowalangi ndra amania Amoni, Lowalangi duania Manase. Tetapi ifalua i'o'ö goroisa Lowalangi. Si tölu, ifalua wangamoni'ö osali Yehowa. Da'ö niŵa'önia ba ayati 10 ba 14 no tou, idunö-dunö ba da'ö, Yosia i'ehogö gosali Yehowa, ba iheba ba kake si tobali adu nisömba datuara föna. Da'ö niŵa'önia. Hadia börö bahwa gereja itu juga harus kudus, ya. Tidak hanya gereja yang kelihatan, tetapi juga gereja yang tidak kelihatan adalah hati. Da'ö wa imane mege, na no tafondrondrongo niŵa'önia, nibasonia ba da'ö mege, föna huku 1 Korindro faza 3 ngawua si 16 futa 17 imane, hadia lö mi'ila wa no osali Lowalangi ami? Utomi andre. Ama wa no nahia Geheha Lowalangi dödömi. Na so zamakiko osali Lowalangi andrö, ba nifakiko Lowalangi dania da'ö. Ni'amoni'ö sa gosali Lowalangi andrö, ba ya'ami göi ba ni'amoni'ö. Bukan hanya dari satu segi da'a ama ina ba talifusö. Mungkin ba wehededa, mungkin ba nifaluada, mungkin juga heza so ita tola te'amoni'ö bahwa benar-benar ono Lowalangi. Da'ö zi kadang-kadang banua Niha Keriso, lö sa da'ö le. Na so ndra'o pelayanan, na beda tegu satua Niha Keriso. Tania ua ba lö la'ila ita ba Niha Keriso satua. So wangefa khönia. Böi lau da'ö ama ina, na aboto ba dödöu wa no nahia Geheha ba osali Lowalangi ndra'ugö, amoni'ö ia. Böi ta'unöi. Lö zi mane Yosia no. Bahwa lö ibase'ö wa orang tuania ua bertobat. Tetapi i'oroi ba wa'aurinia, ofeta ba zamahau pun i'ajar. Jangan salah, Bapak Ibu. Mungkin pemuda, mungkin KPPA, mungkin kaum bapa. Na so zi lö omasi nifalua majelis, silakan. Ohe ia ba lala somasi. Na so zi lö omasi pendeta, zi lö omasi ami ni'ilami, bua-bua pendeta, tegur dengan empat mata. Simane Yosia, bahwa itörö zi mane niŵa'ö Yehowa khönia. O'ö goroisa Yehowa, moroi si'ai ba dödöu, moroi si'ai ba gera'erau, ba fa'abölö fefu. Tou föna Lowalangi. Tolu ita So'aya, tanö ba dödö. 2 Razo faza 23, ngawua si 3, imane da'ö baso ba data fondrondrongo. Ba i'iagö mbörö Darnake andrö razo, ba fa'abu li ira föna Yehowa, ba wolo'ö khö Yehowa, ba ba wanöngöni oroisania, awö wamaduhu'önia andrö, awö nifakonia, folo'ö soroi si'ai khö ba dödö, ba ba gera'era fefu, ena'ö itörö daroma li wawuwu sali andrö si so ba zura andrö, ba dozi niha ba latehe wawuwu sali andrö. Sakali khöu baso salahi ba ta'endrongagö. Ba i'iagö mbörö Darnake andrö razo, ba fa'abu li ira föna Yehowa, ba wolo'ö khö Yehowa, ba ba wanöngöni oroisania, awö wamaduhu'önia andrö, awö nifakonia, folo'ö soroi si'ai khö ba dödö, ba ba gera'era fefu, Ena'ö itörö daroma li wa'omusonia andrö si so ba zura andrö, ba dozi niha ba latehe wa'omuso andrö irugi da'ö tori So'aya. Yaduhu. Mususu zato, ba manö ita, no He Yehowa Lowalangima, no mafondrondrongo liu, ba no maŵa'ö ma'o'ö niŵa'öu. Hiza daroma li andre, si no tobali dumaduma ba khöma, ya'ia genoniu Razo Yosia. Möi ia enoni ba wamatörö ba mbanua huo no, ba ifalua wamohouni era'era dödö, famalalini era'era dödö ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Irege ifabu'u tanö fönau ba i'o'ö goroisamö, soroi si'ai khö ba dödö ba soroi si'ai khö ba gera'erania, si mane niŵa'öu ba goroisau ba ba daroma limö. Andrö börö da'ö Ama Lowalangima si so ba zorugo yaŵa, ya'e ndra'aga ya'aga si no banuamö, hadia göi na mafalua zi manö ena'ö tola mamohouni gera'erama tanö fönau, ena'ö tola mafalua zomasi dödöu ba wa'aurima, e ba lala wöwaöwaöma ba wehedema ba gamuatama ba gera'era dödöma bakha. Andrö ma'andrö khöu, Eheha Ni'amoni'ö samahaö ya'aga, ba naro famatima ba wamalua ya'ia, me no öna'öna wa'abölöma Tua Yesu, me no ambö wa'abölöma, ba no ambö fa'aro dödöma. Tologa moroi ba Gehehamö, ena'ö tola ma'o'ö goroisamö andre, ba ena'ö böi tobali zayazaya gölöu ba we'asoma tanö fönau. E Ama Ni'amoni'ö, idönadöna tödöma, ba Ehehau zamahaö ya'aga zamösana ndra'aga, irege tola göi urahama daroma li andre si no fanongo khöma ma'ökhö andre. E ba lala halöŵöma si no ökaoni ya'aga, e ba keluargama, ba e göi ba zi fasui ya'aga, gofu da so ndra'aga, ba ri'ö ndra'aga dela howu-howu ba nifaluama bongi ba ma'ökhö. Ya Ama Lowalangima, ya'e banuamö andre So'aya, no la'ondrasi ndra'ugö ba nahia andre, ba wamasao noro dödöra tanö fönau, me no öŵa'ö sabalumö mi'aine khögu dozi serege tödö ba solofo, ba ufolombase ami. Oi erege dödöra ba wowöwö ba wamalui soguna wamboto, ba so So'aya zabu dödöra zamösana ira, ba wo'angeragö ba wa'ekoli andre tou ba gulidanö, ba ege So'aya ohitö dödö ba wangalungalui ya'ugö, ma'andrö khöu fahuhuo ira, ba dua dangau, fazaŵa dangau si fa'öna howu-howu ya'ara So'aya, ba wamahowu'ö ya'ira, ba wamahowu'ö keluargara, ba wamahowu'ö lala halöŵöra, ba wamahowu'ö gobayasö dangara ma'afefu, irege tola So'aya tobali si sökhi, ba solualua saefu ba zomasi ndra'ugö. Da mangandrö ndra'aga So'aya, ba so mbanuamö si so ba ngawalö wamakao, e so ba nahia andre ba hegi zi so, si moroi ba nahia, e zamösana, ma'andrö khöu fahowu'ö So'aya, itu fatangau si fa'öna howu-howu ba wokafui ngawalö wamakao, ena'ö tola So'aya faduhu'ö wa'omasiu ba wa'aurira. Da hiza So'aya na so zarörö börö garöröwa ba we'aso ba mboto andre, irege tebai la'ondrasi ndra'ugö, ma'andrö khöu fasugi-sugi dödöra Eheha Ni'amoni'ö So'aya, ba wanguli sumange fa'aurira botora ba faliwa-liwara ma'afefu. fefu. Me ni'alui-alui ba we'aso ba mboto andre, ha rörö-rörö gasa-gasa wekoli andrö khöma gulidanö. Andrö börö da'ö Ama Lowalangima, wa'owua mbanuamö So'aya, no so tanö fönau fabörö-börö, no tanö börö-börö. Ba lö manö si tobini tanö föna Zo'aya Yesu Keriso. Ma'andrö khöu, tehegö khöra, ba mualagö khöra, si faudu ba zomasi ndra'ugö. E Ama ni'amoni'ö, tou-tou göi ba dangau, lame'ela mbanuau si no ofeta ba nahia ba, lame'ela ba nahia andre. Ya'ugö tema'ö ba ya'ugö fahowu'ö, ya'ugö göi fo'ölö ba wangebua banua ba sambua jemaat andre. Irege lö mamalö ba lö tebulö ndra'aga, barö wamatörö Zo'aya Yesu Keriso. Lamatou göi ba dangau So'aya, ndra talifusöma sangarö-ngarö, börö ba ginötö andre So'aya, ya'ia pengaruh COVID-19 andre. Ya Ama ni'amoni'ö, lö manö ambö hadia ia ba khömö. Lowasa ba zonono zingo ba ambö gö ba olofo ba zangata'ufi Yehowa ba lö ambö hadia ia. Ma'andrö khöu faduwa omo-omo khöra. Tehegö khöra So'aya ba mualagö khöra, irege böi aekhu ira ba wate'ala ba watekiko. Ena'ö ha ya'ugö nisuno ba nifolakhömi ba wa'auri zema banuamö. Si manö göi Ama ni'amoni'ö. Lamatou manö ba dangau göi ndra talifusö sangarö-ngarö. Börö COVID-19 andre na tola terisolasi ira. Yesu So'aya, ya'ugö zi fa'awöra, ya'ugö zondrara tödöra, ya'ugö zanaro famatira, irege tola göi So'aya taleu lalewati ba wangarö-ngarö börö wökhö nifotöi COVID-19 andre. Börö da'ö Ama Lowalangima, ira enonimö göi So'aya si no tou-tou dangau secara medis, dokter, perawat, bahkan relawan sekalipun, ya'ugö zi fa'awöra, ya'ugö zangabölö'ö ya'ira, me no ökaoni ira ba gotalua mbanua sato fefu, tou-tou dangau So'aya sohalöŵö, ma'andrö göi be'e khöra barö dödö ba wamati, ba wangoleba ya'ugö ba wangobaya lala halöŵö. Samatörö ya'aga secara pemerintahan, ya'ugö göi So'aya öbe'e khöra wamatörö si sökhi, wamatörö satulö, ena'ö fefu ndra'aga ya'aga si no banuamö andre, oi ohakhau dödöma ba wamondrongo, ba wamegi-megi, hewisa wamatörö si no ira tou-tou dangau andre. E Ama Lowalangima, ba oto ba dödöu göi, ba pergumulanma ba sambua jemaat andre. Ba huhuo fefu ndra enonimö So'aya, ba wangobaya lala halöŵö ba sambua jemaat andre, si no ökaoni ba si no mamaduhu khöu. Ena'ö tola ma'ohalöŵögöigö lala halöŵö andre So'aya. Ena'ö tola ma'odönia'ö banuamö andre. Tera-tera göi pergumulanma So'aya ba kegiatan pembangunan lantai dua andre. Lamatou ba danga Zo'aya Yesu Keriso. Ya'ugö zi lö tebulö, samahuhuo samabölö'ö ba samofa'atua-tua ya'aga, ba samokai howu-howu khöma, he ba banuau fefu sato fefu, ba he göi So'aya, talifusöma si mu'i'a tödö ba wamondrongo kegiatan pembangunan andre, tola la'oroi dangara ba wamondrongo lala halöŵö. Si manö i'efa'ohona panitia, tukang, dan seluruh jemaat, ena'ö tola hasara dödöma ba woselesaikan pembangunan andre si fao-fao so dödö. Ya'e ndra'aga Ama Lowalangima. Ohau dödöma me no matou ndra'aga ba dangau, na matou göi ba dangau mbanua si no ide-ide so ba gotaluama. Me lö la'ila la'andrö ni'andröra ba la'ila latema howu andrö ba khöu. Andrö ma'andrö khöu fahuhuo ira. Ya si mane wa tedou boto, ya si mane wa tedou zi sökhi amualagö khöra. Me ya'ira göi dania zamatohu lala halöŵö ba khöma. Börö da'ö Ama Lowalangima, oya zi lö ni'andröma ba khöu. Andrö na matou ba dangau, ya ya'ugö öbönökhi moroi ba wamasimö. Böi sa ba zomasiga öfatörö, ya ba zomasi Zo'aya Yesu Keriso öfatörö ba uri mane, i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu, ba me no fahau ndra'aga ba masa andrö no ngalima mamane. He Ama si so ba zorugo, ya ta'amoni'ö dödöu, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö. Böi si mane ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Horö si u'a'ö öbe'e khöma ba khö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sara zosara khöma. fahowuhowu. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohaga mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia khömi, ya mufalema hörönia khömi, ba ya mube'e wa'auri khömi fefu. Yaduhu. Manö ita, ha fa'ebua dödö, ba Amin. Ibadah selesai. Ya'ahowu. Ya'ahowu.